Daw Genie i'r ffenest na os na watchi di. E? Ti'n rhwto digon caled, felly di drwyddi. Dwi eisiau gwneud job iawn yn i dys. A ie, wrth gwrs. Gweithio i dy dad o ti nawr, nag e mwyn arian, ynddo fe? Trick or treat! Ffion! Chi'n i heiddi fe. Sa di gweld e'n symud mor gloi erioed. Diolch, Mr Jones. Na chi. Diolch. Hwyl nawr. Wel, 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 wel. Drycha pwy sydd gyda ni fan hyn. Mi na son iawn i chi. Ydych chi'n meddwl? O, do, tad. Sa riportio fe'r heddlu di cael effaith ofnadwr ar hen Ari. A meddyliwch sut bysai Dwina druan yn teimlo. Do. Mi fuodd Islwyn yn ddoeth iawn. O, dwi'm di weld o pnawn ma. Na. Mae o di mynd i sgota. Neis iawn. Ie, wel, well i mi orffen y clirio 'ma. Dowch am i stafell Dylan. Mae'n fi un fach. Olwch. Os na ydych chi'n medru gweiddi, ww, efo fi, gewch chi fynd efo'r babis. A rhaid chi witsiad i mi orffen cyfri gynta, iawn? A fedra'm cael neb yn chwerthin, neu fi glwa nhw. Rwan ta, nid mater o weiddi rwsud rwsud ydi o. Mae'n rhaid iddo fo fod yn spooky. Fatha dechrau rhaglen Scooby-Doo neu bath. Rwan, pawb efo'i gilydd. Ei, be ar y ddaear 'di'r sŵn 'ma? Bw! Cer mas atyn nhw. Na. Ti'n neud eu gwaith nhw'n rhwydd, ti'n gwybod. Dim ond unwaith sy eisiau cnoi cachgi. Daw e'n nôl wedyn, ti'n Ia. Wan ddoth y blwmin stoc na cofia. O ia. Dwi'n dallt bod nhw'n gorfod dod o bell, ond chwarae teg, mae rwy'n eisiau treulio chydig o amser o'r lle gwaith, does? Oes, debyg. Oh, anyway, so jans am banad. Sori, da ni ar fin cau. Chwincad fyddi di? Dwi wedi diffodd bob dim, Bob. A mae rwy'n eisiau treulio chydig amser o'r lle gwaith weithiau, yn does? Tra. Daria! Rhaid chi fod fwy effro genod, fedrwn ni'n fforddio collin arall. A tasa chi'n treulio fwy o amser yn canolbwyntio yn hytrach na chwerthin, sa ni wedi cael ni a basan! Ond dwi eisiau pawb yn ei lle ar gyfer Lina, iawn? O. Ylwch be dwi wedi wneud ŵan. Gobeithio bod chdi'n cael chance i siopio de, efo'r holl nau yma. Sa chdi'n mynd anghofio na sat. Olwch, dwi wedi cael 200 i chi tro yma. Be, llon bocs? Da wasi. Lle ma nhw? Dwi'n gorfod cuddio nhw do. Wel, dos i nôl nhw ta. Fedra i ddim. Pam? A mae dad dal yma. Beth mae dad wedi wneud nawr to? Deud o'n i fod dwi'n cael jobsys bach gyda chi weithio. O ie. Wel, mae rhaid i gadw fe mas o drwbl, tal yn oes e? Oes, Mwn. Wel, na ni'm cadw chdi, Ari. Hwyl ti. Ia, wedyn. Ie. Hwyl, boys. Dad? Sori! Diffodd pob dim, wir. Dyna ddudodd hi. Gafal yn ei chôt a ffwr â hi. Di blino ydi sti. Ond panad o'n isio. Panad? Reit. Diolch i Dduw mod i'm 'di gofyn am ham roll. Ari? Ie? Yeah? Mae'n mynd, mae'n saff i ti gloi, ydw i? Yndi, dad. O, dad? Ie? Yeah? Lle mae'r goriadau? Yn yr un lle ag arfer, Ari. Y drws. O, ie. Rwy'n golli di, Ari. Sa chdi ddim yn anghofio ni na sori bach. Well i chdi ddod i fewn. Na, na, dos di nôl negas, li. Roswn i fama. Ie, mae rai fi gloi drws. Pwy sy'n mynd i ddwyn arch, e? Ie, ar y gofyn i dad ddod yn ôl. Arhoswch chi fama. Os na ydych eisiau sgwrs efo Mrs Hughes. Be oedd o'n feddwl? Tynnu coes, de. Sneb tro fyncw, siwr. Na, goes. Ond eirch gwag. Ond neith y meirw'n byd i chdi beth bynnag. Dyna'r mam O, cau hi. Swn i'n deud bod rhywun efo ofn, dim ol. Be? Lle ddiawl mae o? Ella ddyle Snapes yn di nôl o. Ia, does di weld lle mae o. Fydd o'n ôl wan. A ni gyd trwad ta? No we. Sgyn ti mofn? Na, gweis ond. Dowch, da chi'n dwad ta be? A i gynta. Dwi'm 'di gweld person marw o blaen de. Does na'm un yna medda chdi. Cau hi! Be di'r pwynt? Ah, be di'r pwynt mynd i'r holl draffarth i wneud gwisgoedd, masks, rehearsio, os dach mynd i chwerthin bob tro? Bob tro. Wel, be dych chi am wneud? Neud o'n iawn, ta mynd adra? Neud o'n iawn. Iawn ta. Driwn ni eto, ia? Pan welais ferch oedd ar ben ei hun. Ffordd ati, gofynnais iddi hi. A gaf i eich cwmni am munud bach? Popeth yn iawn, dad. Mi gofies am y geiriau a ddywedodd fy mam. Dim bwyll efo dynion neu mi fyddi'n cael cam. Be da chi'n meddwl da chi'n neud? Trick or treat. Dych chi fod i... Trick or treat, wir. A jyst i fi gael heart attack. A mae ddylsa chdi Ffion Parry wybod yn well. Dwi am gael gair efo dy fam am hyn. Ond mae mam yn... Adra! Rwan! Y gwynt oedd o. Syniad pwy oedd hwn? Oes ots am pwy oedd o? Sut uffar ddaru am do ma, dwi eisiau gwybod. Mal, tanau'r leitar na. Rwan! Rwy'n ffindio fo! Dwi'n mynd i leinio Ari! Mal, tanau'r leitar na neu mi. Neu mi be? Pwy nath hwnna? Dim yn fi. Dim yn fi. Ethon nhw? Do. Wel, beth ti'n feddwl o hwnna de? Eh? BAFTA? Oscar? Oscar. Pa fe fyna? Yee!